Yenna-yas: "Awah, imexluqen-agi heddren kan." Uccen yeqceqcec si laẓ. Iteddu yetteqliliḥ, ansi ara s-d-ikk kra ad t-yeg s ugummuḍ. Iwweḍ ddaw taddart, isla i uqcic d amecṭuḥ yettru. Yiwet n temɣart tenṭeq ar uqcic-nni, tenna-yas: "Ad tessusmeḍ neɣ tezmi tkeffart ar d ak-fkeɣ i wuccen ad k-yečč." Uccen iɣil d tidet. Idduri adarnu, yeqqim. Yettraǧu ad s-t-id-ssufɣen, yettraǧu, yettraǧu, ulac. Armi d ayen iɣli-d yiḍ, isla i temɣart-nni tezzuzun aqcic. Teqqar-as: "Tura mimmi ad ixuc, ur yettagad. Aḥeqq win d win, ur d-yettas wuccen ar d at-nqedder s tqabact." Uccen iddez timaddazin-is. Yenna-yas: "Awah, imexluqen-agi heddren kan. D awal ay deg-sen, ma d ṣṣeḥ ur t-ssewṣalen."